Банк тытӑмӗ епле ӗҫленипе халӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче те паллашма пулать. Мастер-класс, лекци, ӗҫлӗ вӑйӑ. Укҫа-тенкӗ упранакан ҫуртӑн хуҫисемпе ӗҫченӗсем кашни тӗлпулӑва интереслӗ ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ӑна валли кунта ятарлӑ аудитори уйӑрнӑ. Пуҫлӑхсен пӗрремӗш шӑнкӑравӗ, пӗрремӗш тӗлпулӑвӗ, ӗҫлӗ калаҫӑвӗ. Ҫакӑнтан пуҫланса кайнӑ та Чӑваш патшалӑх университетӗнче перекет банкӗн ӗҫне хӑнӑхтармалли ятарлӑ пӳлӗм уҫасси. Каланӑ тунӑ. Паянтан экономика факультечӗн 105-мӗш аудиторийӗнче банк хуҫипе ӗҫченӗсем студентсемпе тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ. Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Юрий Бычковский палӑртнӑ тӑрӑх, лекци вулакансемпе чӑрмав пулмасть. Нухрат упранакан ҫуртра ӗҫлекенсен йышӗнче анлӑ тавракурӑмлӑ, перекет банкӗн ӗҫне тӗплӗ вӗренсе ҫитнисем нумай. Ҫак ятарлӑ аудиторире лайӑх вӗренекенсене перекет банкӗнче ӗҫлеме майсем туса параҫҫӗ. Чӑваш Енри перекет банкӗпе Чӑваш патшалӑх университечӗн пӗрлехи ӗҫне студентсем хапӑлласах йышӑнчӗҫ. Банкӑн ятарлӑ паллиллӗ симӗс хӑйӑвне кассанах аслӑ пӗлӳ илекенсем курссене ҫырӑнчӗҫ. Всем раздал. Ура! Хальлӗхе 60 ҫамрӑк укҫа-тенке мӗнле планламалли пирки вӗренме кӑмӑл турӗ. Экономика факультечӗн 3-мӗш курсӗнче пӗлӳ пухакан Ксения Троицкая ҫак аудитори ӗҫлеме пуҫланӑшӑн питӗ хӗпӗртет. Эпӗ Сбербанк мастер-класне ҫырӑнтӑм и питӗ кӗтетӗп вӗсем пуҫланасса. Вӑл мана малашне питӗ кирлӗ пулать пурнӑҫра. Хальлӗхе уроксем факультатив майлӑ эрнере пӗрре иртеҫҫӗ. Малашне экономика факультетӗнче ҫак вӗрентӗве тӑтӑшах лекци евӗр йӗркелесе пырӗҫ. Унсӑр пуҫне аслӑ шкулӑн ытти факультетӗнче пӗлӳ илекенсене те явӑҫтарасшӑн кунта. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Бахтияр Велиев.